busa me say hwan ena etimi di MPP anim a ye betimi a break 8 na wa akora no wa wunim ne nkani kwan say okora obusa me wunim say ya onimonyamfo John Alankodwo Kyeremateng wono ne betimi adi party nanim ami etimi a break 8 adintia unsa okon na ye kon 87.9 onimonyamfo John Alankodwo Kyeremateng eba asantememu akọ to kokọ so ekwochia no wose kwadwo efrisa wo ye wo politics uhu ni asem wanu ntia wo bia kwadwo hodwo enti midi nyame nhira ene asanteman sikadwa eta wochi mini hwe midi nyame ene sikadwa ena midi ta wochi enti Kyeremateng yo bia ye de ne kosa asem bia ni ne ho efi bia ni ne ho wo bia ni wa obenya ne ho asem aka ba bia me ye adwuma ba bia mefa wo kwa asem o mo ka nyina ne se alan eni ye nya ne ho asem ka alan eni ye ni ne ho asem ka enti momfa alan mla momfa alan ama ye nto aba momfa alan ama ye nto aba enti me free se alan ni nipa ye de ne kosa na ebeye ya amaye na ono na nkaifo ne fi wo mo ho ana omo contest ne fi wo mo ho ana oh won se akunwa to a adehye na epre akunwa to fi a adehye na epre wo mo pri ni nyina no omu ya adehye nanso ewo binom ade aze candidate nanso wo binom ade na abeka akira Kyeremateng na wa na wo pa asem aka akoye se wonu obi ekontokwa no wan hwe ya wono ne pin na ewo no ho no wose manye fase amfa ama wa wo de be mame Kyeremateng asem bia ni no ko wote kokko so nko obeka enu nti na me sha se me ka se ye ko wote kokko so so na so no wose kwadwo why politics ya che mi hu se woni wano atia obia mi hu se adeboni bia wo ho enti wote kokko so aka we ya ati ase enti se anya ala na monto aba oh media monto mi break the 8 ebeye din no kora na me ka kire Kennedy to me break 8 ebeye din Dr. Bawumia to me break 8 oh wono kora de wonka ho how vice president na wo kan wo se ye den wo se mo eye president and a vice president eye premebo a pre no so wo mu dada pre no wo mu dada hati ase pre no wo mu dada enti wo adiesi bia enti sesia no Dr. Bawumia eba be kan kire ye se ono nanado o ma anya adwuma enti ye nto aba no ma no oba ona beba be ye adwuma ana se wo be kan kire ye se wa ye adwuma enti wo beto aso oh se adwuma na nanado aye no one nanado aye no ba beto aso be ma be ye bi wa menye ni nyina nanado ko one ne nko sa ngeze kufuo ba ya wo ko no woni alima ama ne ko ama contest bi or report enti sana we beye wo bewi atitim sana we beye na wo so wo one vote me wo one vote e na obi o ha bia so wo one vote obi a one vote hwe unim se nyame ya adoma Saturday ye ko special voting eno ne de unim se omo koto aba no yewra president ni ministers for our appointee wo mu ene ekwa akoto aba no mebo a yewra MP fo no ene ekwa akoto aba no ena chairman fo no na wa Bawumia appointee wo bi se bla beto aba obeto amame onto mame enti special voting ne de he de yenim se Bawumia obekosoro na emom on the 4th no wo be wi atitim ade de no wo be wi atitim na impo no special voting no se yade se ya tubo mu a enko hu ne level ka hyase ya na enko hu ne level asa wo akukudro bi asa wo nyinasoro bi e de nyinasoro do anya comment ase break it down ma me let's see any nipa kaza hwe me say na me ye fry na me de to ho no me de to me start to db2 Facebook consequence for no we ya no wa frɛ me e ya mamo ha mo ho na de ya hye ye nti enso ye di akire sa o ma hye hwan ne hwan wo mo executive no
omu se ya hye nti yesu ye di akire na that day no ase hwan na hye omu na me kire wo say vice president say ya ma wa appointment enti wan to ama vice president ya yi wa free ho what you say ye be pe kwan bia so ne afa so ne yi wa free ho de ekoso no enti se sia no de se ye nyina ye kabom si ye kwoto aba na obehu ne level be yes ali ma ama de no you want time so woko sir ne time so woko but also no your favorite kind of between breaking 8 na when e ka kire wo every day Jennifer kan oh minua no so ono awonim wono waye wo ma wo mudi akire ni bi eduru obeto atia ne ne bia wono eduru obeto atia no eduru obeto atia ba wo mia I'm telling you opa wo se eduru on to ntwa me kire so obeto ama ba wo mia emra ma ho kwan nka be hu obeto atia ba wo mia minua beto atia no wono wanim se ye de ne kwa ontimi mreki 8 no eya lanchramati ne betimi abereki na doctor dey Ghana for ahwia ultimate breaking 8 me da se pa doctor unim ne constituency doctor Baumia what's say unim doctor Baumia ne constituency this what catch them unim ne constituency na unim MP o debut me nye current as wa shede so na wo ye current ntima MP o ho ye NDC ni wale hono wale na obi azu unim debut so okay na wale dey say obi adu bla me te so mo say ye ntentem ne enko no short na me nua so obi kan ma yi na no okay ti ya mane nyan because they all can obe kan cho say de oba ya kan ye no kore na to aba ti aba wumi na emum na bontene de me ye yeah doctor yeah what you say na mpia wo ho NDC ni sa wale na minua wo bia wo constituency kitwa we wantimi anyemu adwuma ama MP a wo ho NDC ni na ye de Ghana mawa na abetimi abreki 8 no ye de Ghana mawa na wo betimi abreki 8 no ye de Ghana mawa wontimi mreki I see because wo constituency no MP a wo ho NDC ni ade no wanyemu adwuma ama ye ntimi anyi seat no ama ye seat na anoso hwe menua enanu ya yekoto aba wokumawu unim baabi a ye reporto debut unim baabi MPP for reporto zongo ni ye reporto e wonso na ba omi akoye campaign zongo susu na mo se munyinya vote ni bebre wo zongo oh asa do obeka bi omi akọ no mu na fans masa do obeka bi abo ahwe me se zongo ni ye reporto wo ayi ni wo ho ye friend is resource no wo ho yeah opa akọ hwe eda ye ko nanu ya ye ko asin ezungu ni ye reporto I just want to get this better understanding wale MP yeah or MPP ni o wale yes wale yes me pa cho check ni ye wale Lariba Zuwura ba o mi akwa constituency mi NDC ni na ho no so Lariba ye hwan Dabi ba o mi akwa constituency NDC ni Tobo MP for yes MP for wale constituency north east region anamebwa wale I see no yenchemu Dabi ba o mi akwa constituency NDC you just click or just search MP well maybe I may search then you different mo amutie me betumi search them there NDC ni na wo wale I see NDC ni na wo wale yeah I see oye die ni sese why what's nordness near what tribes ni baby oye dey yeah mami too obaya o mani we why are you what dey trot ho na nsam so mo wa me so meyi wa no nti we dey trot ho so ati ase enti nanu ayekọ asin ba o mi akoye campaign ho but I was MP ni dey no hwehwe na oka oh but that is what I have said and me hu no Messi ba o mi akurom ala o ma mi wu ye me kwa yie ni bi oh okay o ma mi wu ye na do ba o mi apa o oh so we vice president oh do vice president what you say oh vice president nanu ya ye call asin okoye campaign ehwo na kumawu ye ko kumawu da ye ko kumawu aye koye campaign na ye fa ba o mi ni pa bi a oye campaign ma no ye tra ka ni mu a se mo be kan se eh enura de ko papa la nkyeremate ama enka enye yize o mahama ba ye ni pedi mahama echi
ba omi ye campaign obi ani na chi oh enso ala nkyeremate tisi ho jai enipa ni nyina free mahama chi abedi ala nkyeremate chi ehwo na ga bi keka se ye de ana ba obeba abeto aba ama MPP fo na NDC fo no a suspending no oh pam sankrofo na no omudi mahama chi no wo mu se ala nkyeremate si fo ma enu omu nyina timirika enu ombedi ala nkyeremate chi enti ehwo na sa woman ne kan se se ye de ala nkyeremate ba obeto aba na organizer we woman organizer we NDC so what you say